Tapi keupeue teuh kaya that teuma, geutanyoe ipeugah keuboh gon, tam lé sipak, tum lé soh, teumpat lawan jih nyang keu tanyoe sabe. Nyan jeuet lom sarong tinju juga boh tu. Pampers ni. Biasa Teungku peurumoh kan ureueng inong dipeureulèe keukayaan. Hana peureulèe keukayaan Teungku. Perhatian dan kasih sayang itulah yang sangat dibutuhkan. Nyoe ureueng inong. Nyoe, nyoe. Nyoe ureueng inong nyan. Meunyoe ka dibeurahkan, meunyoe nyoe pi peugah nyoe, ureueng inong hana peureulèe keukayaan. Penting perhatian dan kasih sayang geutanyoe. Takalon, tahirou. Ya. Meusti namun ureueng inong, oh, ma sakét keumuen nyan, hana kajak bak dokto. Raimun, putih jak dokto. Tapi tatanyong cit. Bak luwat tanyong nyan bak peurumoh. Teuma hana bak dokto, keudeh nyan mun that brat, nyang teungoh beungkak, teungoh nyan bibi-bibi cuhai keudeh. Hana peue abang. Oh, mana toh lôn seupet keunoe. Ya, mungkin lagèe seupet keudeh, han bi sakét. Nyan ka ap ip ju nyoe rinoe. Awaknyan bèk sagai-sagai liwat dikeue gurina watèe isok bajèe, padahai si hi hantu blau di hai meutali hantu. Bèk kheun nyan. Kiban dikeue, oh, ma leupah brat tari. Entang daripada baroe ka brat tari nyoe, lawét ka sok bajèe nyoe. Nyan hana teu'oh peugah ulèe inong nyan. Nyan hana teuboh bu. Oh, ma ka lheueh bu neuban, gohlom. Teuboh bu. Dah heboh tapeh je. Tapi cikon tu, kiban ka teukeusok bajèe, hana tanggong sagai lé pakaian tuboh segala macam, teukeusok bajèe. Nyan ni, nyan iko tong tiga minggu hai abang tu. Nyan jipeuet ureueng inong tu. Apakah perempuan saja yang membutuhkan kasih sayang? Kon, ureueng agam peureulèe tu. Nah, ureueng agam peureulèe belayan kasih sayang daripada isteri. Isteri peureulèe diperhati abang. Droeneuh kan woe keureuja nyoe pat lôk beutôi. Adak hék beudôh. Abang, droeneuh gohlom lheueh bu neubeudôh dah, beudôh, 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 beudôh. Nah, pulo ureueng inong nyang muda-muda saboh nyang macam. Asai ka beungèh ngon geutanyoe meulang keuleumô, deuh luwa dan geupok. Nyan han geubeudôh teungku kan. Sebab tacok tabök tanyoe, tabök, jadi lang, nyan latih lagèe tinggi dikit. Ya, ya. Hai tanyoe ya agam keu meunan cit. Tiga, dua, tapi memang meunyoe ka lhèe ka ini jamoe. Wah, ina lubuk ka lhèe peugah lé tengah sakét até keudroe. Nyang jeuet meukawen bèk ya raya-raya. Meukawen ngon nyang Yang sedang-sedang saja. Nyang ék teungku buah. Makanya ureueng inong kan telepon-telepon meukawen kena telepon-telepon, peugah di lôn. Nyoe meukawen ngon lôn jeuet. Bagi saya tidak mementingkan harta dan jabatan. Yang penting ka droeneuh mantong. Alhamdulillah. Lôn, nyan bagi lôn alhamdulillah, cukup bahagia udép lôn, walaupun ka punya hubungan sira ngon keumaté. Yang penting kasih sayang droeneuh. Nah, tapi bèk cit neupau-pau lé tu di rumoh neuduek droeneuh, bèk desak droe lam pha tapi. Nah, mita cit rezeki. Nah, kasih sayang berikanlah sepenuhnya kepadaku. Selebihnya berilah kepada orang lain. Itu ureueng inong bèk sibeungèh-beungèh, sabab ureueng inong, sabab ureueng agam, misalnya meunoe. "Man faddala zaujati baina ummihi finnar." Ureueng agam nyang geupeuleubeh peurumoh di ateueh mak, ureueng agam nyan geuculok lam nuraka. Bèk watèe geuwoe suami tanyoe u rumoh, jak jok péng 5.000 sikrek bakong, gurée cit beungèh tanyoe mupèt-pèt. Hana neupeugah bak lôn jok péng. Padub neujok, 5.000 hai lôn jok. Peue 5.000? Bunoe sa 100 péng ka. Nyoe hana lé kan 50 tu. Hai ka lôn bloe rukok, lôn bloe minyeuk Honda, 5.000 lôn jok keu mak han jeuet. Han patéh. Minyeuk Honda baroe na wéh lôn, full minyeuk. Rukok baroe na, terima kabeh neupiep tu. Hai kabeh han patéh. Ya, mupèt-pèt keu inong. Nyan meunyoe ureueng agam nyan, ukeue hana jijok lé péng keu mak geuh, nyan huköm nyan berdosa, kan jak peuleubeh inong. Han jok peuleubeh inong. Dan geutanyoe ureueng inong bèk meunyoe tu. Malah tayue lom lé geutanyoe. Hai, iron na ma neukeurot teuh, na ayah neukeurot teuh. Bèk that neujak pike keu lôn nyan. Ilôn asai ka na ngon kuéh malam mantong na pat kusadeue droe ka jeuet. Nyang peunteng watèe kuéh kupeuduek jaroe mantong na meuphè-phè, ka bahagia pih lôn. Mak woe saweue lé, ka sakét-sakét nyan. Jok péng-péng meunyoe 5.000 perak. Nyan ureueng inong nyan, pat tabita inong. Nyan syeuruga péh geutanyoe nyan. Perempuan yang demikian adalah sangat dirindukan oleh ya. Surga. saweue, Mak. Oh, han tem ya dah, kuwoe tabé-tabé pulang ke, oh, boh Honda kon lôn. Duek Honda, lôn ba dah. Ya, ka balée kan, duek boh ya di tahu. Nah, ini, malah dia kan luwat lom, cuma lakoe luwat. Ya, hai. Man, nyang bèk jak duek punggong ma lakoe, watèe lé tanyoe, nyan malèe tu. Meunanti tanyoe agam, bèk jak duek punggong ma peurumoh, malèe tu. Cuma punggong ma, walaupun ka sakét, bah aneuk droe tu. Nyan lagèe nyang disaléng asah dan asyik di dalam keluarga bahagia saja. Jaga lakoe. Cara jaga lakoe, meukeue tanyoe beu. Nyan peugah ilong cu abang, meunyoe droeneuh pajoh bu hana jamé, ipat kosmoh, ipat kanot, ipat guah, hideh nyak boh droeneuh. Dan idang maklum, nyoe nyak, gatam tituk nyoe, ilong boh. Betul. Tapi meunyoe keu jamé na troh ngon suami tanyoe, han jeuet peugah nyan. Na ék taboh tuah idang. Beuneuek pajoh ka jeuet bèk, ngon jamé pajoh ngon. Ha. Pulang suami geutanyoe adalah mempunyai murid. Bèk saja murid keu yue pajoh bu. Malah takheun, hai, bèk jak pajoh bu teungku nyan. Ha, wajar lé nyan. Ha, boh, nyan kah na boh rot. Boh jak keu teungku, keu meukleh nyan, keudeh yue duek keudeh. Ha, nyan keu takaran keudeh. Keujak aneuk miet tapeureuet martabat, karena seorang isteri naik martabatnya yang keuék adalah buet seorang suami. Begitu pula sebaliknya, Teungku. Manyang martabat kamoe agam ngon gara-gara ureueng inong. Tapi peuhép kamoe agam ngon gara-gara ureueng inong cit. Ha. Nyan ilèe beumeu'oh lé bèk bak tapeugah na hadih Nabi payah meukawen, karena jalan Rasulullah, meugalak teuma tu. Sekarang tu, meu'oh lom. Geu ureueng jak beuet sibrat panyang ka geukheun lé gurèe. Hai nyak kawoe gampông jeuet ka teu'oh cara woe. Oke, lagèe nyak kuah dong teu'oh cara woe. Kututup moto, kututup moto, keudeh gampông. Kuta nyang ka susah that. Kon nyan cara woe gampông sama dia ka lheueh na tarekat. Doa-doa ka jeuet teuh, cara daimum ka jeuet teuh, cara muluk ngon masyarakat jeuet teuh, cara berbicara gaya bahasa geutanyoe dalam dayah ngon di hadapan masyarakat han sabar. Ka jeuet nyan. Ka, nyan ka jeuet woe gampông. Oleh teuh woe gampông, ka sanggob ngon beuet gob, ka jeuet woe gampông. Meunyoe hana, nyan ikheun golom sanggob untuk geutanyoe woe gampông. Beuna. Tapi bèk yo nyang kawin. Nyang kawin dia. Kau tu yang kenal-kenal tu. Perlu dong nak kenal-kenal. Aku Zubir pegang kenal. Netek ha. Apa beda sama dah ni? Ini saya kenal-kenal. Hai, ni pegang long tu, long kan hana. Ni gancu apa yang lain? Jeuet lôn mita, soe nan nyan? Soe engku nyan? Engku daerah ka leueh geusa nyan balong, ka nyoe hana rencana lôn. Jak ubeuet lé 3 thon lam dayah, paléng kureueng atau 5 thon, ka ada cara hiroson. Bèk jak beuet 3 buleuen u dayah. Lôn kawén tu. Lôn kawén karu tu. Hai, kapoh ni dong sabe, ni dong dukut. Lam dayah kucok ku kawén. 3 buleuen jak beuet, lam dayah kucok ku kawén. Hai, su gula. Ibu yang jaga. Su gula, abu yang jaga. Ya, meunan. Nan jalan jak beuet dah. Bu daerah na jalan jak beuet. Hai, kau nan jalan Melayu, kita tiga tempat. Dua ikan, siapa yang tahu? Aja ke alim ulama. Oke, malem di daerah. Ku daerah ku. Ku daerah. Tapi ku daerah, udah mungkin lah, amin ya. Uroe-uroe meunyoe na jak beuet doa lôn, habéh na keudroe. Ya, na jak beuet. Karena lôn doa, ya Allah, leubeh ureueng beuet bak lôn dan nyang geubeuet barangkali mantong, barangkali ureueng mantong nyang geubeuet-beuet na bak dayah, na bak dayah, nyan leubeh mubahgia udép dunia akhirat. Ya. Nyan tam doa sabe ibu. Walaupun ilôn han geutueng doa lôn, beutôi meunan tapeugah. Artinya hana geujok inoe lam donya. Tapi lôn sebagai seorang makhluk Allah, wajar dan wajib geutanyoe huköm jih untuk taberdoa kepada Allah Taala. Nah, bèk doa nyang doa, dalam nanti nang doa, Allah neubri gurèe lôn, gurèe lôn leupah. Nah, lôn tamah ileumèe, sehat badan. Nyan tam doa, tam doa nyan tapi doa, Mami Abah. Jadi, kiai kok, putar Mami Abah. Nyan geutam doa tu. Nah, Mami Abah nyan dong doa tu. Karena pakon, adat geupeugah nyoe mèt-mèt mata uneun nyan meureumpok keubahgiaan, ha. Na sesuatu nyang göt nyang taneuk kalon keutika nyan, ya Allah, mèt-mèt mata uneun lôn nyoe leubeh beujeuet keu saboh na keubaikan, baik lôn maupun ureueng nyang beuet bak lôn, nyang ureueng nyang jak beuet mandum-mandum. Keuluwarga teuh. Ya, tam doa tadi. Oh, nyang meuthop-thop nyoe, ba meudhép-dhép nyan dada. Nyan kan alamat keubaikan. Ya Allah, memang nyang keubaikan neubri lôn beurôh langkah bak keubaikan nyan. Meumat-mat ruweueng nunggu, ya Allah, nyang tanda saboh tanda keuburukan, ya Allah. Memang nyang keuburukan, ya Allah, neubah beujeuet tanda keubaikan. Ya. Memang doa tu. Ilôn meunan nunggu cara memang wasiat almarhum Abu Dun Dalam, yuk geungieng ie kulah gleh inan bri meudoa. Beurangkaho tajak ateueh nama tayakin lé geutanyoe bahwa nyan göt, maka berdoalah demi kebaikan. Nah, kecuali nyang na geuyue meudoa bagi afiah, bagi kesehatan badan, dikala lheueh azan dan lheueh kamat. Na geuyue meudoa, "Ya Allah, neubri keubahgiaan, neubri sehat badan kamoe, sehat pikiran." Nah, bèk stres nang buku. Ya, meunan. Na ureueng nyang sajan lôn, Rasulullah. Dia telah menempuh jalanku. Artinya apa? Geutanyoe nyang meukawen nyoe adalah merupakan sunnatullah. Baiklah, sunnah Nabi. وقال النبي عليه السلام، الحرائر الصالح البيت والإماء فساد البيت. الحرائر صلاح البيت والإماء فساد البيت. Kan baiti laték tu. Segala perempuan yang merdeka itu membanyakkan rumah, dan segala perempuan yang sahaya itu membinasakan rumah. Nyan nyoe. Nyoe bahasa sindiran Nabi sebenarnya cukup kreueh. Kreueh that nyoe. Nyoe khusus keu ureueng inong, kon keu kamoe agam. Karena ureueng inong nyang lakèe taleuek. Taleuek keu inong, taleuek keu inong. Itu keturunan lamiet. Lamiet. Oh, ilôn hana keturunan lamiet, sifeuet lamiet gitu. Karena ureueng nyang peureulèe beuhanco rumah tangga. Nyang peuhanco rumah tangga, yang ingin menghancurkan rumah tangga itu adalah sifat-sifat lamiet. Nah, sindiran gong. Bèk tanyoe na hana iblong keu meusén siuroe, ka meupèp-pèp keu lakoe. Lakèe cre droe. Ya, hanjeuet gong. Suami selingkuh. Ha? Selingkuh. Soe selingkuh? Lakoe. Kau. Hanjeuet dari Kau dah lakoe. Hanjeuet dicre, di ureueng inong keunan takot. Abang, kadang lôn hiroe-hiroe, kadang bah, kadang bah, lôn kawin dengan laén saboh teuk, abang. Lôn pribadi ni keuneuk kubah. Tapi keu meunan. Hai, di sini kan cakap wang dan peurumoh je sini. Lagi suara hati. Meunyoe nyan tajeuet keu teungku syeuruga preh tu. Syeuruga preh. Kenapa seorang suami selingkuh? Karena dia tidak cukup melayani suami. Mereka, iya tak iya. Hai, kuéh ngon droeneuh, bèk kaméng. Akhirnya tu karena ka le-le tamarit lagèe nyan seorang suami weueh até. Alah bang, jak bak inong laén, di bak inong rok pih hana beureh. Ha. Watèe pih lé ngon lakoe, sép pulang, pulang minum. Raga hai beutôi minum. Kai u ka keumong lah, ka keumong ka takée. Dah, dah. Dia bak ni. Awak benda. Ka ngebé kau ni. Karena kan na sesuatu, atau seorang suami kita yang selingkuh. Hai nyan dah peugah cerita keunan, kadang si meunoe, kadang perhatian tanyoe kureueng keu lakoe, watèe woe tapi ka boh pruet. Watèe woe muka nyang kureueng, tapi hana nyang tersenyum manis. Ka boh pruet. Beres. Atau kon nyan Teungku, dikala seorang suami keuneuk mupakat, membutuhkan putar pendapat atau bayangan dari lakoe, oh, dari isteri, malah taulok tapi jek lom. Inoe ni sabé ék peuet gob. Kon lagèe gob. Kan kita lakoe dia, bukan lagèe gob. Nah, udah kan kita takut. Ah, itu nyan biasa. Geutanyoe saboh po mandum. Bèk yo peungeut nyan cut bang, tanyoe saboh po. Po tanyoe Allah. Han mungken Allah geuhom ateueh tanyoe mandum. Ateueh ureueng nyang teugeubri singoh. Teunang meutai droeneuh. Droen lagèe ureueng hana tawakal keudeh. Bukan tauhid tanyoe. Hana peue susah-susah nyan. Padub rugoe? 2 juta. Ingat 100 juta rugoe. Droen 2 juta. Teunang meutai singoh. Singoh 1 juta dua-dua tu. Nya, tadi tu nah. Nyan lagèe nyan Teungku perhatian keu suami tu. Ha. Nyan talakèe, bang ilong neuba u blang sigoe awak. Bèk kajak u blang ikai peucai. Na rumoh, tang that uroe. Nah, nyan hana yue lé buet nyoe. Barô taba pran ni jak u dapu ni arah pingan. Haba jak? Na arah pingan. Ka arah lôn situ. Iba tu nyoe. Pakon, karena perhatian tanyoe keu suami. Nah, di saat suami teungoh mumang-mumang, tabi dukungan. Walaupun tanyoe that luwat teusabe agam nyan, tu deungon bulan-bulan, goe sabe agam bangai. Tapi, hana peugah itu. Dukungan saja. Aduh. Oh, hana meurumpok rot noe rezeki dan mita jalan laén. Yang penting droeneuh bang bèk putus asa. Nah, Allah han mungken geubri gasien tanyoe sabe. Pasti saboh saat geubri kaya. Yang penting droeneuh bang bèk bohong. Geubri kaya Allah Taala. Bèk susah neuh. Nah, nyan nyang penting tu. Geutanyoe pi rumoh watèe ka leupah suami meudoa, "Ya Allah, suami lôn ka leupah geujak, lheueh jak duek bak keudè, lheueh jak mita rezeki. Meunyoe jak mita rezeki, ya Allah, ya Rabbi, neubi mudah rezeki. Tapi meunyoe jak duek-duek keudè, jak meu'en ludo, jak meu'en nyoe jih lam keudè, neubi peutunyok, ya Allah, bèk lé meunan. Beusayang kamoe nyang na di rumoh nyang ditinggalkan, keu aneuk, keu ulôn, neubi kasih sayang, ya Allah, kasih sayang droe nyang kekal bakal. Bèk nyang na jeuet ileumèe pelet saja. Jak mita dukon. Ha. Cok he adè nyang pèh jak jok keu lakoe, dukon bangai lakoe nyan. Ya, ureueng na meukeuteng nyan. Na kheun, na kabi mirah jadi keu suami keu. Na. Nyan bangai lakoe nyang lagèe nyan kudeungoe. Nyan patéh haba lôn ku. Bèk bacut hana sayang ku geutanyoe ka jak bi mirah jadi keu suami. Bangai lakoe tanyoe ku. Watèe bangai sapo lakoe tanyoe? Lakoe tanyoe bèk bibi. Mita kasih sayang bak Allah Taala, ya Allah, suami lôn hana sayang keu lôn, ya Allah, neubi, neurhom, neupeuduek kasih sayang, neubi sayang keu lôn, bèk lupakan lôn uroe-uroe malam, ya Allah. Tekan tu, bèk na jih hati. Hom keuneuk grek ni tadi. Dua syarat, dua syarat, deungon dia syarat. Neutuba, ya Allah, peue tapuih lam makanan, tajok tu empat, tajok. Nyan trép-trép tabi nyan uku bangai. Karena sifat doa berlaku 44 uroe, abéh nyan aléh, kheun lé lom, abéh nyan aléh, kheun lom, abéh nyan aléh. Na lhèe goe, peuet goe, limong goe, ta meunan. Meudeungiek di tanyoe lakoe, peugah deungon gob lakoe kèe deungiek, meudeungiek makan deungiek keudroe teuh. Ha, peureulèe beuji sayang keu geutanyoe kon meunan teungku, tanyoe ilèe. Sayang keu jih. Peue pasai jih hai tem sayang keu geutanyoe. Oh, hai tangieng akai lakoe teuh. Nyang hai tangieng nyan ilèe tueng ilèe. Puta akai lakoe nyang hai tangieng keu peugah. Iji mubèe teumeukam brat that. Nyang bèe teumeukam nyan ilèe tueng. Nyang laén teuka ilèe tueng. Oh, kadang tanyoe roh tungki, tungki nyan lé tueng. Meunyoe tungki nyan ka ék tueng, ka rekam nyan ék tueng, lé ka ék tueng. Ya? Saya bijak man, saya bijak man. Saban-saban mubée. Nafah ureueng inong pih cit, nafah ureueng agam pih cit, tapi sama-sama tabeunah. Pakai cara. Tajép uroe ranup, tacok uroe ranup, tarumoh tajép. Lheueh jép uroe ranup, keubahgian tinggai nyan tarah. Peue nyang neurah, neurah keudeh, peue nyang neurah. Ka hana mubée lé. Sama-sama hana mubée. Oh, lakoe tanyoe bak akhé droe, tarumoh lé geutanyoe. Ha, neujép lé nyoe. Lagèe taéh, lagèe taéh keu manok khiam droe. Bèk segala macam. Nyoe rhah, hana rhah, oh, hana tanoh rhah, tu lu nyang rhah. Darah ni tu memang mata suami tu, suami nyang di mata peurumoh, tak kaya rhah tu. Bangai tulông. Weh, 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 weh. Nyoe bèk na teupeu peugah suami lôn hana gèt, peurumoh lôn hana gèt, pulan, pulen. Padahal kita sendiri tidak baik. Nah, maka dalam kehidupan berumah tangga, carilah persamaan. Meunyoe tacari persamaan, teungku, bahagia udép tanyoe dunia akhirat. Tapi meunyoe selalu mencari-cari kesalahan, nyang lakoe cari kesalahan peurumoh, nyang peurumoh cari kesalahan lakoe, neukok kèe tapi, i lakoe pih meunan, i kah watèe kuwoe kèe tapi kagom droe. Akhirnya teungku rumah tangga geutanyoe berantakan. Tapi cit, carilah persamaan. Oh, Tuhan geukok teuma ikei. Sabab ilôn watèe kuwoe kèe kugom droe ku sabe. Ah, meunyoe meunan bèk lé gom, linteung. Ya, cingin gaya ék geumok lom, pasti han lé tu. Karena kadang ureueng agam malas untuk mengatakan. Beu ya peugah-peugah. Bukan lagèe ureueng inong, pok, pok, pok. Geupèk-pèk, geupèk di malam. Wah tu. Udah pèh, ya. Ya, ka siap lagèe nyan, baru jeuet tameukawen. Oh, hana siap lagèe nyan, ka geubèk meukawen. Tapi phét that teungku bak tameudék-dék phon. Phét that. Pakon phét? Karena geutanyoe hana seujalur, hana seuarah deungon irama lakoe. Lakoe pih meunan hana seuirama deungon tanyoe, kadang heuet tanyoe meunoe, lakoe heuet meudéh. Nah, tapi taseuarahkan, heuet peurumoh tapeutroh, heuet lakoe tapeutroh. Hana meucéh bak nyan ku, bèk, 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 teuingat jalan keuleumu nyang mantong. Kadang peurumoh teugoe-goe teupeu hawa ni ya, maén. Kita lakoe ham meuta peugah tu. Maén juga hai jeuet. Ya. Oh, jeuet si, nah, dia meutrok lé macam tu. Ya. Gohlom udép Honda ka geurubung macam. Boyak itu. Awak jipreh ni Honda. Mana dah peurumoh meunoe? Ladôm peurumoh na nyang malèe ngon lakoe. Alah, bu, oh, tajak hai, dah main. Padahai kon malèe hai jak ngon lakoe, karena lakoe geuluthôh. Tapi kah geuluthôh hana peugléh jih. Pura-pura dah sama, oh, ya, hai, main support lôn bulan-bulan. Dah kon ku malèe. Tak peugléh suami rawat. Jak keudè keu nyan cit. Nyan tanyoe ureueng inong sikap peugah. Sikap ureueng inong supaya nyak mudah meurumpok keupeurcayaan suami meunoe. Nyan kah padub sép ka bloe nyang bajèe. Sép juta, ka jok lôn. Lôn abang bèk neujok bak lôn péng. Bèk ilèe ngon droeneuh na meungon mak ureueng nyang geupeudeuh péng nyan, bèk neujok bak lôn. Lôn gadôh untuk péng. Nyan, nyan kujok bloe lôn sidroe, padahai sidroe tu, jih jameun bu. Rata-rata keudè talop keudroe. Tapi hana peugah han. Ilôn han kujok meubloe bang keudroe, hana kutu'oh untuk peungeut lôn untuk neumat droe untuk péng. Ilôn kujak, kujak, kujak ngon droeneuh mantong. Hana mangat, han meurasa kujak ngon meuwa lôn, ngon droeneuh kujak hawa. Jeuet sigoe ngon suami ku. Ha, dah keu. Ni ijak, ijak, hana jeuet preh lé watèe. Kai watèe pajan na watèe beudôh beurangkat. Péng bèk tamat bak droe teuh. Kai tanyong peurang pulen padub. Tanyong bak suami tanyong, jeuet bajèe nyoe lôn bloe abang, kiban meunurot droeneuh. Hana paih, tatéh di laén, tanyong na peue dibri inan lam kama nyan. Kai 15 boh udah keu, oh, paih, padub yum. Sekian, kiban bang, jeuet baroe neuduek noe yum. Jeuet, ah, jok péng. Bah jok lé lakoe. Singoh hana payah lakèe péng nyan teungku. Ipeuduek, ipeuduek keudroe ateueh nyan meja. Nyan sikap suami nyan. Tapi bèk cit ada buat perangai tikus. Bah ipeuduek ateueh meja nyan ban tak, oh, péng 5000 ban, oh, cit. Tak nak tahu. Nyan hase. Ureueng agam geutéh tanyong ku bilieng-bilieng, geutéh tiek di meunan. Oh, hawa that kueh dia cok bang, neubi lôn péng. Batak eu teuh na péng. Neubi lôn péng 5.000. Kata hawa beureupucangek. Nyan ka 1.000 jok. Mak, 1.000 meugeureupu cangek mak, ié teuh u teuka apa jok. Oh, ya, hom hai nyan. Kalau mai lôn nyan lôn jeuet lakèe 1.000. Sabab bak mak hantom keu jajan jameun idong. Lôn peureulèe keuneuk rasakan bak droe lôn mandum. Nah, beutôi peugah nyan, lakoe pih hana thèe, oh, ibu ijo kreh-kreh tu. Apa kata beutôi? Mai tanyoe su lagèe su dudoe, apa bah? Hai, tanyoe hai tadi. Ya, oh, oh. Dah ada berjumpa, jumpa dulu. Nyan tanyoe watèe ngon lakoe pajan. Ka lakoe ka lheueh blang, nyan ka duek, duek, duek sampai ka meucék-cék, tak lé deungon péng bang. Beutôi hana péng lakoe dah. Bohong dah, bohong. Nyan bèk lagèe nyan, na péng tanyoe nyan. Ka, jadi ceula teungku, ceula bagi ureueng nyang han tem meukawen. Karena yo geupapa, karena yo geugasien, karena yo geuhana raseuki. Nyan geukheun lé Rasulullah bahwa orang Kameng buhai. Kameng. Kameng, kameng. Jangan semadukan diri, ya. Boleh bayam lah kan, hai, bagus. Anjir, ya. Nyan mau buah ciptaan Allah. Aku juga, bro, ni pakai lah. Kena ya, pakai kan lah. Kena saya nggak gelak. Kau beli lah. Kelaparan. Nyoe bun, bak nyan. Pada baik. Bak itu. Mana ada kamu musik kah? Kalau. Waqah, patah waqah. Ya Allah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa meninggalkan berkahwin karena takut papa, nampak gitu mu, maka tiada ia daripada kami. Dan ini cela bagi, apa ya? Ilat tertegah, yaitu karena takut papa, tiada bagi asal meninggalkan berkahwin, demikian tersebut di dalam Ihya. Betulkah? Mau ke mana? Jangan main wifi di sini, di rumah aja. Bèk, bèk, bèk nak main wifi, main nak bukan orang dua. Han, dia kalau ni kakak ya, awak nyan galak kalau ni nyan. Dak jak buet kena tongkah jak beukaso. Nyoe kueh nyoe, hana kueh nyoe. Kelaparan, kelaparan. Biasa aja. Main handphone lah.